Speaker. Haya, hiyo ni yetu, hiyo ni yake. Haya, sasa tukirudi Kisii. Chini, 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 chini. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Aaron Cheriot na Osoro, Abakitutu, Abakuzi Boyamole, Yasaye nomuya, asante sana. Nimefurahi sana kuwa hapa Mosocho. Nimekuwa hapa Kisii mara mingi sana. Juzi tulikuwa Nyamache na Doris Donya kwa empowerment, tukaenda kule kwa Alpha Miruka tukafanya empowerment. Tumezunguka hapa Kisii yote. Nimekuwa hapa Nyabururu Catholic Church na rafiki yangu Bishop Mairura na Father Mandere tukifanya harambee ya kusaidia kanisa. Hapo nyuma nyuma, mimi nilianzia kazi kufanya hapa Kisii. Nilikuwa hakimu hapa Kisii, magistrate. Baadaye nilikuwa wakili wa mzee wenu anaitwa Simeon Nyachai alikuwa akinileta hapa kumfanyia kesi zake. Nilipoingia bunge, nilipatana na mzee mwenye hii boma, mzee Zakari Onyonka. Tulikuwa na yeye bunge, alinileta siku moja kwa hii shule inaitwa Cardinal Tunga Mosocho na hii shule imepewa jina na mzee wa heshima sana kutoka kwetu Morris Cardinal Otunga, ambaye yuko karibu sana sana kuwa saint. Hivi karibuni atakuwa Saint Morris Cardinal Otunga. Mulimlinda vizuri mpaka mkampatia jina kwa shule na huko nyumbani tunasema hongera. Mbunge wenu hapa wa zamani wa tami iliyopita Richard Momoima alikuwa kwa chama cha Ford Kenya. Wakati 2017 mlipiga kura, mgombeaji mmoja hapa akakufa, wakahairisha kura ya hapa. Kweli Rongo? Nilikuja nikakaa hapa Kitutu Chache South kwa wiki mbili tukitafutia Onyonga kura. Nilikuja na wabunge na MCAs wote kutoka huko kwetu, mkampigia kura. Kwa hivyo hapa mimi si mgeni. Tulisunguka, tulikula obukima, tulikula ingoko, tulikula matoke, tulikula kila kitu. Sasa nimerudi tu nyumbani, na nikifika hapa na hao wabunge, ni kati ya zile safari tunazunguka Kenya kusaidiana na wananchi vile tuliwaahidi kwamba mwananchi wa kawaida kama we mama uko na business hapa sokoni na uko na stock ya 5,000. Tukimaliza hapa upewe 5,000 ingine, stoko yako inapanda ili uweze kusaidia watoto wako. Na tukisunguka, mnajua tumemaliza half term, sasa tunaangalia mbele. Kwanza kabisa ni kuwarai jamii ya Abagusi, msiwekwe kwa mtego ya siasa ya kujitenga na Wakenya wengine. Hiyo siasa haina maana. Hii Kenya yetu kutoka pwani mpaka mpaka wa Uganda, kutoka Ethiopia mpaka mpaka wa Tanzania, kila mtu ana haki ya kujivunia kuwa Mkenya na kuwa wa ndugu. Nyinyi jamii yenu ni jamii inayofanya kazi kwa bidii sana. Pale kwangu Bungoma niko na jamii yenu wana kura karibu 1,200. Hiyo kura ikifika haipotei hata moja. Jirani yangu ni Mkisii anaitwa Momanyi hapo Bungoma town, anawaleta wote, anasema baba, wewe unasema kura tuende wapi? Pale nasema tunaenda kwa sababu tunaishi pamoja. Nikienda pale Kitale kuna kura ya Omugusi kura 19,000 ambao wamesettle huko kwa mashamba. Kura ikifika tunasimama pamoja, na kama wewe unatoka kule kwetu au kwa kina Aaron ukiwa hapa, kura ikifika simama pamoja. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Wakati tulisunguka, Kenya yetu ilikuwa na shida. Kandarasi barabara zilikuwa zimekwama zote, walimu upungufu ilikuwa at frightening levels. Kwa miaka 3 peke yake, Rais Ruto amepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Rais Ruto ameajiri walimu 176,000 walimaliza budget ya mwaka huu, mwezi miwili ijayo wanarekruti wengine 24,000, inafika 100,000. Miaka ile ya nyuma, kila mwaka wanaajiri walimu 5,000, 6,000 kureplace wale wamestaafu, wale ambao wamepata kazi kwingine, wameresign, wameenda, na saa zingine wale ambao wamerukia watoto na wamefutwa kazi. Hiyo ndio tulikuwa tunabadilisha. Lakini sasa mass recruitment ya walimu 100,000. Zile barabara zilikuwa zimekwamakwama Kenya mzima. Vile uchumi inaendelea kuimprove, contractors wamerudi kazi, wameanza kufanya kazi. Na hii ndio kazi inatakikana kufanywa na serikali. Hii Kenya yetu ni nchi ambayo ina jamii mbalimbali. Na ukiangalia serikali ya Rais Ruto, hakuna jamii haiko hapo ndani. Hapa jamii ya Omugusi mko na kijana wakili mzuri sana anaitwa Migos Ogamba. Alipewa kazi ya elimu na anafanya kazi vizuri sana. Unajua wizara ya elimu ina changamoto. Leo mahadhiri wa university wana shida, kesho nati iko na shida, kesho kutwa KUPPET iko na shida, next day wengine wa TVET, lakini yeye ameshikilia, anaketi na wao, anaongea, anasaidia mpaka elimu sasa inanyoroka. Na huyo ni mtoto wa Omugusi anaitwa Migos Ogamba. Tunawatolea kofia kwa kutuzalia kijana mzuri mwenye anafanya kazi. Hawa wabunge wenu, huyu Osoro anacheza cheza hapa, ni kijana shupavu. Yeye ndiye chief whip katika bunge la taifa. Yeye ndiye anahakikisha miswada ikija kuna wabunge wa kutosha. Hawa Donya, hawa mama Momanyi, hao akina Nyakerario wote hao akina Miruka kina Jafet lazima wakuwe bunge wafanye kazi, na hiyo kazi ni ya Osoro na ni mtoto wenu. Katika katiba mpya ya Kenya, ukiona huyu Aaron Cheriot au Osoro, ile kiwango wako nayo bunge ni kiwango ya waziri. Ile hawana ni ile bendera peke yake, madaraka yao ni kiwango ya waziri. Na kazi ya mbunge ni kuzunguka kule Nairobi kwa maofisi kuhakikisha haki ya watu yake inatendeka. Hakuna waziri ataketi kwa ofisi yake aanze kufikiria kwamba katika kijiji cha Nyabururu wananchi hawana maji. Ni lazima mjumbe wenu aende huko aseme, watu yangu wa Nyabururu wanakunywa maji chafu, kuja ututengenezee. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Huyu mama Donya kila siku ana swali, wakulima wa majani chai wapi bonus? Ndizi yetu, wakati nilikuwa hapa hakimu, walikuwa wanaita kuna ndizi ndogo tamu ilikuwa inaitwa Wanjare cakes. Anauliza maswali ya ndizi, maswali ya soko, maswali ya barabara. Nyakundi anatokea huku, piga kifua, kama hatina barabara sirudi nyumbani, tunamtengenezea. Kwa hivyo wananchi Waswahili wanasema asiyekuwapo na lake halipo. Lazima muhakikishe viongozi wenu, akiwa MCA hapa Kisii anazungumza mambo yenu, akiwa mbunge anazungumza Nairobi mambo yenu, akiwa seneta anazungumza mambo yenu. Hakuna mbunge Kenya hii amechaguliwa na kugawia matusi kila mahali, na sisi tumesema na nataka kurudia, siasa ya chuki, siasa ya matusi, siasa ya hasira, siasa ya kujigamba, siasa ya kikabila haina nafasi katika Kenya yetu. Kila ulipo lazima uwe na haki ya kusema mimi ni Mkenya kama wewe. Yale unataka mi pia nataka, yale unapenda mi pia napenda, ushuru unalipa mi nalipa, ukisaidiwa nisaidiwe. Hiyo ndiyo Kenya tunataka, na hiyo ndiyo serikali ya Rais William Ruto inafanya. Na wananchi mjue, kama leo hii Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto wako meza moja, iko ile kitu haiwezekani kwa siasa. Siasa si uadui. Munabishana, mkimaliza munarudi, munasema sisi zote ni Wakenya, tufanye kazi pamoja. Amen. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Hata nyinyi vijana, kama wewe unataka msichana na hakupendi wewe, anapenda mtu mwingine, huwezi kuchukua rungu ukapiga huyo mwenzako. Bana. Unajitahidi hata siku moja upite huko akupigie chakula, we pia uonje kidogo, uone vile analindwa na mwenzako. Siku ingine wewe pia utapata wako, na hiyo ndiyo maisha tunataka Kenya hii. Serikali ya Rais Ruto imesaidia Wakenya. Juzi nimekuwa nchi inaitwa Qatar, nchi ndogo ina watu 300,000 peke yake, indigenous people, lakini watu wanaishi huko ni karibu milioni 4-5, na katika hiyo nchi ndogo kuna Wakenya 80,000 ambao wamepelekwa kufanya kazi huko. Vijana kutoka hapa wako huko, vijana kutoka Rift Valley wako huko, vijana kutoka Ingo wako huko. Nao watu wakifanya kazi, ile pesa wanapata ndio wanatumia mama kulinda familia, anatumia mama yake kidogo, analipa fisi ya jirani. Hiyo ndiyo inalinda uchumi wetu. Hii ndiyo kazi inafanyika leo hii. Tukizungumuza Javed na, na Osoro, mlisahau kuambia wananchi ile kazi ya sofa ambayo pesa imetoka World Bank ya kuinua vijana. Walikuwa wamekuja wameenda katika kaunti 17 peke yake kupatia vijana pesa. Sasa hivi Rais Ruto ameamrisha SOFA program inaenda katika kila ward. Ule kijana amezungumza hapa wa hapa Mosocho ward, kila ward wanaenda kupiga msasa na kuchagua vijana 50, vijana 70. Kila kijana anapata shilingi 50,000 ya kupata biashara. So hapa Mosocho mtachagua vijana 70 muwakague. Hii si pesa ya kukupatia kwenda kuoa. Hapana. Hii si pesa ya kukupatia kwenda kunywa pombe. Hapana. Hii si pesa ya kukupatia kwenda kuchigamba kule town. Ni pesa ya kufanya biashara, na tunawashauri wabunge mukae na ma MCAs mchague wale watu ambao wanaweza kufanya kazi. In a ward like this, if 70 youths are given 50,000 each, that is 3.5 million imeingia kwa ward kufanya biashara ndogo ndogo. Na kama hamuna mtu mtetezi huko Nairobi, mbunge, wanaweza kufanya hii mipango, nyinyi mkapitwa, kwa sababu Kenya ni kubwa. Kama huna wa kukuongelea, lako litapotea. Kwa hivyo tunawaomba wabunge wetu muache na kukimbizana na mambo madogo madogo. Parliamentarians are not youth wingers of politicians. Parliamentarians are elected representatives sitting in a house where you debate, you represent, you oversight, and you compete for national resources for your people who elected you. Kama wewe kazi yako ni matusi, mwenye ako nacho ukimtusi anaweza kusema weka kando, wewe utakula matusi yako. Ama si kweli? Hata nyinyi mama, watoto wako ukituma mmoja sokoni anaenda mbio, dakika 10 amerudi. Mwingine ukimtuma anakuambia kwa nini unapenda kunituma kila wakati? Hujui mimi pia nachoka. Utapenda nani? Ule mwenye amekimbia, si ndio? Ule mwenye matusi jioni akule ile mboga imeharibika, ule amekimbia akule nyama na kuku. Maisha inakuanga hivyo. We also grow up like that. Na hivyo ndivyo maisha iko. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, sisi tumekuja kuwaomba jamii ya Abagusi, chanda chema huvishwa pete. Tulimchagua rais wetu inji ikiwa hali mbaya, lakini tumesukuma, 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 mambo sasa si mbaya. Soko zinajengwa, nyumba zinajengwa, walimu wanaajiriwa, bei ya mbolea imeshuka, barabara zimerudiwa. Ukienda hapa kwa lake, fish landing sites zimejaa na mambo mengi ambayo yanafanyika. Mtu kama huyo mnamutunza au hammutunzi? Ndiyo tunawauliza 2027. Na wacha niwaambie ndugu zangu, unajua Waluya tunasema ule kijana hajawahi kutembea, anafikiri ni mama yake peke yake ndiye anajua kupika chakula, lakini akienda huko nje anapata kuna mama wengine wanapika chakula hata tamu kuliko mama yake. Tumezunguka kutoka Mombasa, akina Hassan Joho wanasema Ruto tuta. Tumeenda kwa Somali huko North Eastern, tutakuwa huko kesho kutu, wanasema tuta. Tumeenda Ingo kwa Papa wa Roma mwenyewe, wanasema tuta. Tumezunguka Rift Valley, wanasema tuta. Last week nimekuwa Pokot kule kule Kapenguria, wanasema tuta. Tumekuwa na hawa kina Osoro Turkana, wanasema tuta. Tumekuwa kule Kitui, wanasema tuta. Tumekuwa Taita Taveta, wanasema tuta. Na hapa ndugu zangu hapa Kuzimu, nasemaje? Munasemaje? Hebu nione wale mnasema two term, two term, two term. Na mnajua watu wameamua, thanks to the opponents ambao hawana sera. Mimi nimekaa nikiangalia, na mimi nimekuwa, si nimwambia, nilikuwa kwa bunge na mzee Zachary Onyonga, nimeona mambo mingi. Wenzetu ukiwauliza kwa nini hamtaki Ruto, wanasema Ruto must go. Hiyo ndio sera yao. Sera ya pili, Kasongo. Sera ya tatu, one term. Sera ya nne, Zakayo shuka. Sera ya tano, hata hujui ni nini. Sasa mama, kama mtu anakutongoza badala ya kuambia darling, I love you, hata nikikuona kama niko na njaa inakwisha, anakuja kukwambia, unaona ule kijana mama yake amevuka nyoka, sijui nini sijui nini, ni mrogi. Hiyo ni kukupenda wewe? Maji moto ya kuoga, chakula na mimi mwenyewe. Alafu namuuliza darling, unataka kuanza na gani? Hapo ndio mapendo inaingia kwa boma na mnaishi vizuri, na hivyo ndivyo tunataka Kenya ikue, a land of people who have hope, who are happy, who live peacefully and who look forward to the future that is better than today. Kwa hivyo leo tukisema two term, sio two term tu ya Rais Ruto, two term ya sisi zote kubadilisha nchi yetu, ili leo tukiwa hapa, si leo Rais Ruto ako New York, ameenda kuaddress dunia kwa UN General Assembly, lakini vile nimemwambia ninaenda hapa Kitutu Church kuungana na kina Doris Donya na Nyakundi na Osoro na wengine. Amepiga simu amesema, ukienda huko mimi siwezi kuachwa nyuma kama rais wa nchi. Ukifika huko waambie wananchi kwanza, hongera kwa maombi yenu. Pili, hongera kwa kura zenu zenye mlimpigia, kwa sababu tulisunguka hapa sana, mkapiga kura, na hiyo kura iliteremuka na Mungu mwenyewe, kwa sababu viongozi, hata ukiwa na kifua kama ninga, ukiwa kama Goliath wa Biblia, kama Mungu hajakuwekea mkono kupita kura. Rais wetu amesema asante sana, na pia ametuma salamu zake, ametuma contribution yake. Munaipokea? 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 Nikirudi nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Na nyinyi ni watu ya two term? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione. Namalizia kwa sababu lazima nikimbie kwa bunge. Bunge inaanza saa 8:30. Nimewaletea mchango wa rais wetu, nimeletea mchango wa deputy president wetu, anaitwa nani? Anaitwa nani? Nimemletea mchango wa majority leader wa bunge letu la taifa, anaitwa Kimani Ichung'wah. Alifiwa na baba yake, tulimuzika Monday iliyopita. Bado anaomboleza, lakini anasema yeye pia anawapenda, ametuma mchango wake. Nikimalizia, I must salute these MPs of yours. Mama Donya, Mama Omong'ina, Osoro, Nyakundi, huyu Mheshimiwa Mogaka. Mnajua Disemba iliyopita mama yangu aliaga. Mama yangu aliaga, sikuwa na Christmas, na tarehe 3 Januari tukamzika. Hao wabunge wote akina Mayaka hawa walikuja tukaketi nao kwa matanga ya mamangu Bungoma for 3 days. I salute you leaders. You are great people. Na nyinyi pia ni watu ya tu, watu ya tu. Huyu Donya ni wa two term, huyu Donya ni wa two term, huyu Nyakundi ya two term, huyu Osoro ni wa three term, na huyu Mogaka ni wa two term, na huyu Mayaka huyu anawinda tamu ya kwanza, lakini ako bunge sasa, mkimwongeza two term. Huyu Omong'ina anataka kuwa governor. I wish you well my sister, Mungu akuwekee mkono. Sasa rais wetu ametuma shilingi milioni 3. Isaidie akina mama, msaidie familia zenu. Naye naibu wetu wa rais Kindiki ametuma shilingi milioni 1. Papa wa Roma spika amewaletea shilingi 500,000 na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah 500,000. Sasa ile pesa Papa wa Roma amewaletea yote ni milioni 5. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Asante sana. Nyasaye no muya. May God bless you and pray for our country. Asante sana. Ai, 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 twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Asante sana. Munaambiaje spika? Munaambiaje spika? Hebu nionyeshe mikono ya spika, nionyeshe mikono ya spika, nionyeshe mikono ya spika. Hey! Hey! Hey, kwa na kumi. Ah, tamu ya kai. Ah, wako, ndio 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 wako. Ai ya. Baba. Waambie kwa heri tafadhali, waambie kwa heri. Waambie kwa heri. Haya haya. Aye, baba. Akitebia bantu abantu manya higazi. Tunaimbaje? Oh. Eh? Ayabiri kama wote wote. Na hiyo mgusi, na hiyo mgusi, na hiyo mgusi, na yetu sasa nataka kwa Haya, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo. Kidogo. Muyamore naende Chamgei. Ala, na mnajua hiyo sana. Ameleta hajaleta? Chief Whip wetu Mheshimiwa Silvanus Osoro, ule kwetu anaitwa Kipkerek, 400,000 Kenya shillings kwa kina mama. Thank you very much. Umetukaribisha huku kwenu. Unajua mimi niko nyumbani hata kushinda huyu Osoro na kina Nyakundi, ni vile tu hawajui. Si hapa ni hapa Kusero Ward ama si hapo? Mnajua zamani kuna mzee kutoka hapa aliniambia hapa hapa Kusero imejaa mandugu zangu, sababu kule kwetu pale mimi natoka inaitwa Kabianga, imejaa watu wa jamii inaitwa Bagusere. So huko wanaitwa Bagusere, hapa wanaitwa Abagusero. Sisi ni watu moja, si watu moja? Ni mandugu, si mandugu? Tupendane, tusipendane? Si tuishi pamoja vile inafaa? Na wasichana wetu wengi sana Sijui hii vijana wenu wanawafanyia nini? Wakienda university, wakitoka university wakikuja, gari badala ya kusimama Kericho inakuja kusimama hapa Basongo na warudi tena nyumbani siku ingine. Hata nimeona wengi wengi kina nane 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 ninawajua eh, wamekuja hapa kwenu. So mimi nimefurahi, nimekaribishwa na hawa ndugu zangu waheshimiwa ambao tunafanya kazi nao, wametuambia karibu hapa Kitutu Chache upatane na hapa Kitutu, marafiki zetu sana ambao pia wana maneno. Mimi nilikuwa nakuja, sikujua kuna maneno gani, nilikuwa nimealikwa tu, nikaambiwa wewe kuja. Unajua, wakati wa campaign tulisema tutafanya ile inaitwa empowerment ya kuinua kina mama, vijana wa bodaboda, wanabiashara, tuhakikishe biashara yao imeenda mbele. So mimi nilikuwa nafikiri ni mambo ya empowerment peke yake tunakuja, lakini wakati nimefika hapa nimesikia viongozi wenu wakizungumza na nikajua, ala, kumbe mko na maneno. Mimi sikuwa najua. Mimi nimesikia viongozi wakizungumza wanasema sisi tumewachwa nyuma, hakuna lami, sijui hakuna stima, hakuna nani, vijana wajapewa kazi. Nikashangaa, kwani mliwachwa nyuma namna gani? Ndio nimesikiza sikiza story mpaka nimejua, oh, kumbe maneno iko namna hiyo, kuna vile kulienda. Lakini sasa mimi nataka niwaambie msipoteze matumaini. Marafiki wenu tuko wengi. Mimi nataka niwaambie vile nimekanyaga hapa Kitutu, kuanzia leo, wakati wowote nitasikia kina Jafo au akina Esio Kenyuru, Osoro wanasema hii maneno, wakati mnapanga, msiwache nyuma watu wa Kitutu Chache South. Hata mimi nitaongezea sauti yangu hapo. Kitu yoyote inapangwa, watu wa hapa wasiwachwe nyuma. Isisemekane ati kwa sababu ya matusi ya mtu mmoja jamii mzima iweze kuumizwa. Hata nyinyi ni Wakenya na mnahitaji kufanyiwa maendeleo kama Wakenya wengine wote katika taifa letu la Kenya. Isisemekane ati sababu mtu anaongea mbaya, hiyo ni matusi ya mtu mmoja ambaye haifai kuumiza wananchi wengine wote. Na mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Osoro vile amesema kwamba siasa ni maslahi. Kila mtu anatafuta maslahi yake. Wewe kama mwananchi na mpiga kura unataka utengenezewe barabara, unataka vijana wako wapate kazi, unataka kuuza mazalisho yake kutoka kwa shamba kwa bei nafuu. Kila mtu anafukuza maslahi yake. Hata sisi wanasiasa pia tunafukuza maslahi yetu, tunapambana, tunaona. Lakini wakati wa maslahi ya wanasiasa ni 2027 wakati wa uchaguzi. Kwa sasa tufanye kazi, tuhakikishe kwamba mwananchi yule ambaye yako kwa sasa, wacha apate maendeleo kama mwananchi mwingine wowote wa taifa la Kenya, bila ubaguzi wowote, bila kuangalia kwamba mtu amefanya hii ama amefanya ile. Matusi sizuie mpaka watoto wa Kitutu wati wanajihisi ni kama hawa wako katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ningependa kuwarai viongozi wenu. Mheshimiwa Osoro, wewe sasa ni senior. Wewe si mjumbe wa kule South Mugirango peke yake. Saa ile mnapanga maneno na kuna mazuri imetokea, fikisha mpaka hapa Kitutu Chache South. Wacha maneno ya kugawa nyumbani peke yake, fikishia mpaka hawa wa Kitutu Chache. Hawa wananchi wana akili. Kama kuna makosa ilitokea na najua wanajua, wakati wa kurekebisha itafika. Lakini kwa sasa maneno yao ihakikishe kwamba imeenda vile inafaa, na tumekaribishwa vizuri sana. Wimbo tumeimba. Mimi nawahakikishia vile nimeona hapa, nyinyi ni watu mnapenda wageni na mnakaribishanga watu vizuri kama vile mmetukaribisha siku ya leo. Kitu tu yenye sijui ni kwamba mngependa turudi tena kila siku na kila siku bila wasiwasi, mtu asitupimie hewa bila kupimiwa hewa, si ndio? Tukuje empowerment, tukuje kanisa, tufuatilie kule Nairobi, tukiona kuna maneno iko hivi hivi. Najua nilikuwa nauliza na saa ile nyinyi Osoro mnafuatilia na mwenye alichaguliwa hapa afuatilie, akasema hapana, amewacha kazi ya kuwakilisha watu, ako kwa kazi ya kutafutia mwanaume mwingine kazi. Sasa hii ni maneno gani katika dunia hii? Wewe unapewa kazi na wananchi unasema hapana, wachana na hiyo, wacha nitafutie mwingine kazi kwanza. Tuwe watu ambao tunapanga maneno yetu ili iwe hesabu ambayo inasonga vile inafaa. Mtu anajua siasa ni maslahi. Kenya ni kubwa, sisi wote tunapendana. Kushindana tutashindana, tutaenda tupige kura. Nyinyi mwahi kushindwa kuamua? Kura si mtihani ati mtu atafika aseme oh, sijui ni gani ama gani. Nyinyi mnajua kura wakati itafika, wananchi wenyewe nyinyi mtakaa pale mpige hesabu, mjue nani anakaa kuongoza Kenya, nani anafanya tu mchezo mchezo hapa. Hii timu ambayo iko hapa, timu yetu hii ya Broadbase, hawa ni timu ambayo wameona mbele, wanajua vile Kenya iko na wanajua Kenya sio kitu kidogo. Kenya ni kubwa, ndugu zangu. Kutafuta hii kiti inaitwa rais, wanaume wanatafuta mpaka wanakonda. Nyinyi mnakumbuka William Ruto vile alizunguka wakati ule akitafuta hii kiti 2022, mlimuona hamkumuona? Si alizunguka mpaka huku? Mnasukia leo wako Mandera, kesho anakimbia Mombasa, sijui wapi Kakamega, anakuja hapa Kisii, anaenda Central. Hii kiti si ya mchezo, na mnajua vizuri wakati ule haikukuwa rahisi kwake. Pande hii kulikuwa na mababe, ulikuwa umewekewa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais wa wakati huo, Tinga Raila Odinga ambaye pia ni kinara alikuwa pande ile, akasukumana na wanaume mpaka akafika akaingia ndani ya State House. Hii ya hapa mbele sasa nikipima wale wanashindana naye nasema oh, ube tata, ube tata. Hawa watu hata nyinyi kabisa ni waulize ukweli, mkipima na ule William Ruto, mnajua akiwasha gari yake ya siasa, hii wanaume watawezana na mbio yake kweli? Wataweza? No, situambiane ukweli, tuache kudanganyana. Yaani ile unaambiana tu ukweli, nasema ni kweli hawa wanaongea, lakini saa ile atawaza na aseme he, ama namna gani my friend, si watu wataona vumbi hapa he. Kwa hivyo tutengeneze urafiki na tukae tukijua vile maneno itakuwa, na unajua wakati huo atafikisha track record hapa, aseme mimi wakati mlinipatia maneno ilikuwa namna hii. Wananchi wengi kama nyinyi ni wakulima kama sisi hapa Kericho, tulikuwa tunapambana maneno ya mashamba ilikuwa tabu. Mbolea tulikuwa tunanunua 7,000 na kitu, saa hii imepunguzwa mpaka 2,500. Majani imejaa kwa shamba, mahindi tunavuna, maneno yetu inapangika vile inafaa. Lami tutapambana vile, tuone vile itakuwa. Uchumi ambaye ilikuwa imesemekana Kenya inaenda kuanguka, amepambana, amedhibiti, amedhibiti. Sasa ni wakati ambao tunasema, nyinyi mnajua, miaka miwili ya kwanza katika serikali yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba uchumi haujaanguka, kulipa ile madeni yaliyoachiwa na serikali ile ambayo ilikuwa mpaka nchi sasa imekaa vizuri. Mwaka huu sasa ni wakati wa kazi, kuhakikisha kwamba barabara zimejengwa hapa mashinani, wananchi wamepata maji, stima hii ambayo mnaitisha imepangwa, na nataka niwahakikishie nyinyi wananchi wa Kitutu Chache hapa kwenu, hakuna mtu atawawacha nyuma katika maendeleo yenu, kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine wale wote. Mje tulikuwa Kitutu leo na wananchi wamesema tafadhali kuja utembelee sisi. Ama hamtaki atembee hapa? Mnataka rais akuje? Yeye mwenyewe. Eh, basi sasa sisi tulikuwa kama wale disciples tulikuwa tunatengeneza njia. Ndio mwenyewe sasa akuje na asimame hapa Kitutu. Mumwambie mambo yenu yote na mpange mambo yake vile inafaa. Ama namna gani? Si hivyo ndio inatakikana? Yeye mwingine. Hii inapangishwa Kenya mzima, inahakikishwa maneno yote ipangwe vile inatakikana. Kwa hivyo sitaki kuwa mwengi wa mtu unatusi watu. Wewe Osoro unajua vizuri, mtu yeyote, hata mimi najua. Unajua mi kwetu ni hapa Kabianga, mi najua vile Wakisii wanakaa, ni watu wa, wana tabia mzuri, desturi, wana heshima. Ng'ombe ambayo umewahi kukamua maziwa yake unaweza kuipiga? Si unaichunga na kuiwekea nyasi? Eh, mimi najua bana, hapa katika constituency hii mjumbe wenu wakati 2017 ametafuta kiti ya ujumbe na akakosa. Ni nani alimpatia kazi ajifunike mahali akishikilia hapo? Si ni Ruto alimpatia kazi? Inafaa kabisa leo iwe ni yeye anazungumza ile maneno anazungumza kuhusu rais. Unaweza kosoa rais, lakini unatusi mtu alikupatia kazi siku moja. Hiyo ni mila na desturi ya Wakisii kweli? Hapana, watu wawe wangwana. Hata wewe Osoro unaweza kosana na mimi, pengine tutofautiane kisiasa, lakini kama niliwahi kusaidia siku moja ukiwa jangwani, unaenda mpaka unanitusi kweli? Hapana. Ndio maana mi naona hiyo maneno kidogo ni kupotea. Tuwe watu ambaye tuna siasa ya maturity. Wewe unasema mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu ya hii na ile. Na, nafikiri wewe mtatualika tena. Tumesikia sasa ya vijana pia inakuja siku hiyo, pia mimi nitatembea hapa. Hiki mnataka kusikia hapo vizuri eh? Ametumana na 500,000 Kenya shillings. Nenda ulete na yangu pia sasa mimi mwenyewe shilingi 500,000. 500,000 Kenya shillings. Basi. Wapi makofi? Ngoja, wapi makofi ya Mheshimiwa Aaron Cheruiyot tafadhali? Mwakaribishiwe mongwale huyu. Ngoja biche, mmekaribisha Aaron Cheruiyot. Bono igwa. Osoro ondagani koboria ekeegwa kende gionsi, gose ekenene gi'ense. Tinkogani ng'ende bosigisi na inche nkochia koboria chikura? Gose buna. Iko sawa, iko sawa. Wako tayari kujisajili lakini hakuna pesa. Kuanzia 55 mostly ama 50 kwenda juu. Zile vitu tumepanga kwenda kule South Mugirango, Kitutu Chache North. Mimi nakuomba kwa heshima, ukubali tena uwe mgeni wa heshima na utafute kitu nono kama leo. Tunataka ku raise pesa ya wamama wa Kitutu Chache South, tuwalipie SHA vile tunafanya kwingine for one year, waendelee kuenda kwa hospitali bila walipiwe SHA, wasilipiwe? Mulipiwe SHA, msilipiwe? Thank you. At least sisi kama jamii tunapenda kila mtu Kenya hii, na tunaambia wale wa opposition ya kwamba tafadhali tafuta agenda. Mmekuwa lazy kidogo. Agenda iwezi kuwa kucomplain juu ya serikali tu, patia sisi alternative agenda. Mlitupatia maneno ya yenye imeisha miaka ya nyuma, sasa tupatie alternative. You cannot be criticizing what we do. Give us better alternatives because you are becoming too lazy complaining asubuhi, jioni, mchana and you complain in a very obvious platforms, Facebook, radio. Si hata mcomplain mbele ya raia ama kusimama kwa soko tu. You are becoming very lazy. Toka nje mtembee, tokeni kwa radio na Facebook, mkuje kuzunguka kucomplain mahali raia iko. Abuga otoire 20000 nikimagoteba montomi ya kweli kweli. Harakisha, harakisha, harakisha 5 we Weka mkono juu kabisa, weka igoro iga, weka igoro kabisa, huko bani kwa moyone. Sawa, thank you, thank you, thank you, thank you. Tunashukuru sana kwa wageni wetu ambao wamefika hapa hapa Kisii, eneo letu la Kitutu Chache South. Mheshimiwa Spika, karibu sana Kisii. Wapi nduru ya Mheshimiwa Spika? Senator Jerusha Momanyi, Women Rep wa Nyamira, karibu sana, ambaye ni gavana mtarajiwa. Mimi ni Amasi, ni kijana yenu ya nyumbani, mambo ni tuta Mugogete twabaretera abageni gena rituko ria rero mugogete kabisa nimaete omugaso na omororo etutete gokora bwango bwango bodaboda oye mama we vijana oye Hapa zile soko kubwa kabisa Kisii zinapatikana hapa, soko ya Nyakoe, soko ya Daraja Mbili, soko ya Mosocho na soko zingine nyingi sana. Na leo tuko hapa katika hafla ya kuchangia mama mboga, kuchangia bodaboda, ili tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke wapi? So gaki nkobasaba ase amasikani amanene murayonde bwesi ogocha tigatomwe chingaki atokwanere oli obwate amang'ana aye aire gochisikari inche botambe buna ngoteba tigakira omonto ache iga iga ao ni chinyanya chia oli obwate chinyanya chimbariri chintobu chibwate omosori omonge mokore ki mogore bari babwate chinyanya chimbese na mogobeka gochiankio chitobe bari babwate chingundo botugute gochiaria igo tigakira omonto achao ni chinyanya chiaye tokore siasa erengira kira omonto ogochaga iga motegerere buya akore buya mwakere chinkobi intwe buna abanasiasa egento twachete korora na amaino gokogorokia amaino buya iga nari nkorwa egento gechiarete ororo gose mwarwara gose mokaete koragera abanto aba gotiga ebitoki bionsi babwate batige iga iga na intwe tobwene buna abanto bande naende tobasabe amagendero. Mong'igwete? Tobasabe ki? Tobasabe amagenderero. Mheshimiwa Spika, hii constituency ni constituency ambaye iko chini kidogo kwa maneno ya barabara. Tunaomba kwa sababu wewe unaongea na rais kila siku, aje hapa. Kuna barabara zao nyingi sana ambazo zimekwama na waweze kutengenezewa, wawekewe lami. Ya pili, iko soko yao ya Nyakoe ambaye ilikuwa imepewa kontrakta, lakini mpaka sasa hivi kontrakta hajaingia pale, aingie ili atengenezee hawa soko. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Ntaragendera mono ntagete ngeri area MCA ito ndocho Mheshimiwa Silvano Osoro Omochumbo South Mugirango ende chief whip ya Kenya oikire gaiga tiga. Karibu sana, karibu sana area MCA, karibu sana kuja hapa mukumi rero ngoja chine mpaka mukumi eh nchigocha abana balete binto gaiga area MCA. Watu wa Kitutu hoye! Munifanyie namna hii namna hii namna hii namna hii. Asante. Nataka niombe tukaribishe wageni hapa, ikiwa ni bahati kubwa kufata, kupata sherehe kama hii siku ya leo tukifanyia katika wodi yetu ya Bogusero. Mheshimiwa Chavet, nataka kushukuru sana Spika wa county, wa National Assembly Moses Waitangura, na kushukuru sana waheshimiwa wenzangu, waheshimiwa wabunge mko hapa, Mungu awabariki sana. Munikubalie niseme maneno matatu peke yake. Naomba munisikize niseme maneno matatu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika wa National Assembly, ukiwa na chief wetu, wetu hapa, tunaomba ya kwamba Kitutu Chache South tumeweza kusaulika na tumebaki nyuma kwa maendeleo. Kwa hivyo ninaomba leo tukiwa hapa, tafadhali mkifikia president wetu mumwambie wakati rami zinatengenezwa constituency zingine, Kitutu Chache hatuna rami hata moja. Jambo la pili, tunaomba ya kwamba mnapoajiri watu wetu, tafadhali tunaomba ya kwamba zile nafasi chache zinapatikana muweze kukumbuka, kukumbuka watu wetu wa Kitutu Chache South na wao waweze kuachiliwa jameni. Jambo la mwisho, nataka kuomba ya kwamba watu wengine wanapowekewa sima na vitu zingine, Kitutu Chache South kuna sehemu nyingi hazina stima. Tunaomba ya kwamba mukifika huku Nairobi musalimie president na namwambie watu wa Kitutu Chache South bado wanawasha ile taa ndogo, kwa hivyo wao pia wanahitaji stima. Jambo la mwisho kabisa, kuna nafasi za KDF sasa, hiyo nafasi wataajiriwa. Tunaomba ya kwamba jameni, watakapokaa chini kupanga nafasi za kazi, si mtakubali na sisi watupee nafasi? Mtakubali watupee nafasi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina, kwa sababu ni, mimi ni mwanafunzi mzuri, ninajua niseme majina. Majina naitwa Atuthi Nyameno, natoka wodi ya Gesima, Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Mimi nimechaguliwa na chama tawala UDA. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lydia Mosere, Fort Kenya, Simba, Nyamira County. Wamama oye! Vijana oye! Wazee oye! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Martha Marwa, Special Elect UDA Party. Asanteni sana. Asante kwa majina, naitwa Samuel Ogeto, MCA Manga Ward in Kitutu Masaba, Nyamira County. Thank you so much. Matwere Julius, MCA Wenyamatuta Ward, Nyamira County. Thank you. God is good all the time. Majina naitwa Celestine Mose, niko nominated MCA Kisii County from South Mugirango. Hello. Hello. God is good. All the time. And all the time. God is good and that's nature. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Priscilla Nyatichi, Nyamira County Assembly. Bogetutu hoye! Gaki mogokendesa iga nkonacha bare enibo bairanie Nairobi nke motakoiririata mobare ki mogogete? Inche nkorokwa Edna Kwamboka nominated korwa Bomachoge nde nominated na UDA party lakini nomenyete Bogetutu South. Asante sana. Abagetutu mbuya more? Abang'ina hi! Inche ase amarieta Dolphin Bwari, obwari bwa Bwari. Nde omo MCA nde nominated ase ecounty yaito ya Gusii. Rero ndero abang'ina tiga tokwane. Eraundi eria ende mondengererie eke kia abang'ina. Abagetutu mbuya more? Mbuya more naende abang'ina moraa? Mogogete ng'a tobwate abageni? Inche nkorokwa Josephine Ombati Chief, twaretire amachibu a William Ruto president. Mbuya mono. Harambee! Harambee! Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Asanteni sana. Mi naitwa George Murarabuga, MCA Bogichora Ward, Nyamira County and leader of majority. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Kitutu South hoye! Gusii hoye! Igo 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 igo! Igo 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 igo! Nchubu na more igo! Mwakere maubi! Chingaki chigoika! Mbuya mono sana. Honorable Right Honorable Speaker Moses Masika Wetangula. All protocols observed as reminded by our Chief Whip Silvana Sosoro. Nchasa Marieta igonkoro ku Dr. Andrew Mokaya oyo maubinde. Andrew Mokaya ori oyo. Abanto baminto rero nacha ase egento ekemo. Nyasaye momosacha bori. Onde taiyo ng'arigania ase omokutano oyo. Bobe nakora gocha. Ase eng'encho nachira rero Mheshimiwa Japheth natosabere ebinto. Let me reiterate. Right Honorable Speaker, in Kitutu South, tafadhali tumeumia sana. Tunajua kuna matusi mengi ambayo yanatoka katika hii constituency, lakini we do not associate. We take great exception to those matusi and ask for development for our people. I want to mention, Mheshimiwa Japheth, three things that I want for our people. If the government deems it fit, we have road projects ambazo zimestall for years. For the past over 2 decades, hatujapata barabara ya lami hata moja except for zile ambazo Mheshimiwa Japheth Nyakundi amejaribu kuleta. Na Mheshimiwa Japheth, kuna ile barabara ya Gesieka tu Nyamatuta umeanza kutengeneza. Tafadhali tunaomba imalizika kutoka Nyamatuta itoke Riotoigo ere byabasere gobe. Epare korijok villa. Yaso agetare. Yaso Nyatieko. Yaso Iranda. Yaso Nyakoe. Yaso Matongo. Yaso Araganga. Ere byabasere gobe. Abantu ba minto Bogetutu Chache South nchari meremo nkorigia. Meremo nkorigia korora abananchi. Jambo ambalo naliomba Kitutu Chache South, tangu serikali ya William Ruto ilipoanzishwa hatujapata appointment ya serikali hata moja. Naomba kwamba when appointments are being done, Mheshimiwa Japheth tafadhali gaki. Gaki abagetutu abana barabwo na abanto naye no omogetutu. Omwana ominto tokonya na intwe abanto babere batatu banyore. Inche tari maobi lazima anyore. Actually inche tindageti meremo. Abanto baito baranyora buya mbuya gose mbobe. Buya gose ere bobe. Egento kia omoerio, there is a KMTC that was being started at Matieko. Sijui why it disappeared to. Kama ni matusi ilipoteza, I want to apologize on behalf of our people. KMTC yetu tupate maendeleo, tupate kutengeneza ajira kwa wananchi wetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Japheth Nyakundi, Right Honorable Speaker, ukiwa hapa. Abantu ba minto bono iga chingaki echintaete kobasaba kari chingaki chia 2 term gose 1 term bono iga we are asking ng'oma ete serikali ninki ate noyo mogakende mheshimiwa ya mwisho tu. Nani ajua serikali ni nini? Serikali ni kitu gani? Serikali for me is the elected leaders all the way from the president to the senators to the governors. governors, to the women reps, to the MPs, to the MCAs. Kama tunakosoa serikali kuu, pia tukubali kukosoa hata na wajumbe hapa, hata down to the MCAs walete maendeleo abantu baito bagaendelera byagosera bobe mbuya mono Nyasaye oyo nimaete okorekana kwane iga rero na kokoba news. Nyasaye tiga abaseseni. Ene gose noborimo. Mobwate chipara! Mobwate chipara! Motagete chipara! Motagete chipara! Mobwate KMTC! Mobwate KMTC! Mobwate estima! Mobwate estima! Omonto okoenana ebinto ebi akorokwa William Samoei Ruto. Togenderere komorama gose tomosabe ebinto ebi? Togenderere komorama gose tomosabe ebinto ebi? Mbarenge bagoteba tomosabe ebinto ebi, tomosabe ebinto ebi, tomosabe ebinto ebi. Egento nakumiri ing'a inwe buna abagitutu baminto, ng'a onde taiyo buna tosomete iga, buna tochiete esukuru buya, onde taiyo orikire egasi korwa eserekari. Inche buna omochumbe o Kitutu Chache North, rero buna omogitutu omino, I will make sure chinkoirana Nairobi, omorai oyo bwense mokwanane nere ae omonto oyomo gose babere egasi korwa Kitutu Chache South. Eyio tekoba fair at all ng'a bogitutu eye buna abanto basomete onde taiyo orikire eserekari ya Kenya Kwanza korwa iga iga. Ngende nkwane n'Omonene bwense, nkwane nere. Mbarenge batagete komorora iga iga, mbarenge batagete komorora ng'orokia ng'orokia ng'o iga, bono iga gose ankio, bono iga gose ankio, bono iga ache namagenderero, arete chipara, arete chisukuru, arete amache, arete negento eke kende eke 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 eke. Mbuya. Mbuya mono, mbuya mono, nakororire omogaka. Ntagete mobeke okoboko igoro iga kwanza. Beka amaboko onsi abere igoro iga. Ngoteba omorembe mwakora iga. Ngoteba obomo mwakora iga. Ngoteba obwanchani mwakora iga. Toigwananire? Aya, obomo, obwanchani, omorembe. Moise ngoteba obomo, obwanchani na omorembe ogokora one, two, three. Sawa sawa? Toigwananire? Aya, toirorere engo obomo, obwanchani, omorembe, obomo, obwanchani na omorembe. Abang'ina ng'aki motairiria tabuya iga? Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Ase amarieta igo nkorokwa Arwasa Kevin. All protocols observed, abageni b'esiko baikire iga iga, tiga tobakaribishe iga iga mosoche seito iga iga. Mweshimiwa Japhet, mbuya mono ase okoorganize efunction eye mwareta rero, koreta abanto amo, erinde tonyare koraria obomo obwanchani na omorembe ase egusii yaito, erinde amagenderero akore ki? Erinde amagenderero akore ki? Erinde amagenderero akorere ki? Inche nonyiboreire iga, moino onse aiga, keuni moino iga ekenyoru moino aiga nonka, nonsomerete iga St Patrick's Mosocho, naende nkaruga aiga, nkagenda Nairobi, ngachia gokora ebiasara ororo. Omonyabiashara inde, inche ting'ancheti biasara biasara. Ntoigwanaine? Ntwancheti biasara biaki? Ntwancheti biasara biaki? Ntotageti biasara biasara. Igo buna abagetutu, naende buna abanto baito ba nkaga, egento ekenene totagete nefaida. Toigwananire? Siasa y'efaida chingaki chionsi nero totagete ase iga iga ase econstituency yaito. na ase ecounty yaito ya Gusii. Igo rituko ria rero ase amasikani amanene igo nainche naicha kobwaterana nabana baminto iga iga kobatebia ng'a obomo na obwanchani na omorembe nabwo togosuguma gochia motwe naende egento gekorokwa ng'a siasa ya hasara eyio intonyetageti twanyekanire siasa ya hasara twakorire ki? Amang'ana yokoramana twakorire ki? Amang'ana yokoramana twakorire ki? Twaigwananire? Igo Jafeth, omanyete iga iga seito, ekero gwachire gokwania abageni, lasima otigere abang'ina esukari na amabere. Toigwanane? Gose bono ng'aki mwateba? Nagasabuni ogende osiberie omogaka esake oria akororekana buya. Bono ninche nkobarenda mwensi pi iga iga rituko ria rero. Kitutu Chache Kusini, natoa shilingi 50,000. God bless you. 50,000 Kenya shillings. Sawa. 300,000. 300,000 Kenya shillings. Kila mtu weka hivi, kila mtu weka hivi, kila mtu weka hivi. Mwachire iga gotokwania. Mwanchire na intwe toche tobakwanie. Mwanchiranire abageni bachire iga. Amang'ana abere ntararigania abageni. Ntegerere asinini. Bogetutu oye. Namba eyemo ntunte ntuntoche tiga wachagione. Aiga Kenya na agangusi. Na intu nabarai bagusi. Inche by the grace of God inche national chief bia serikali ya Kenya bono iga. Nabo ngotachanda onsi bakabogere, bakabosigisi, bakabomanyi kirase because all those areas echire Kenya. Ere buya gosere bobe. Ere buya gosere bobe. Lakini ntaete montegerera amang'ana abere. Abana ba minto. Toito omwana omino okoba ya siasa. Togechigu na omwana omino okoba ya siasa. Abana siasa ebabwekaine. Mbe ntaete obeke egento ekio ase enkoro yago ime. Abana siasa ebabwekaine. Ekero mwagete chikura togaonchokana na tokobatebi inche ngaonchokana nkobatebi mwakere William Ruto. Abande bagaonchokana na bakabatebi mwakere Raila Odinga. Bari tware gwonchokana na batebi mwakere William Ruto abande mugatochaye kiagere gwanchete Raila Odinga. Riri chikura chierire Raila Odinga na William Ruto ebaramo nkikware goitera omwana omino. Nkikware gochandekera omwana omino. Ebaramo bakoragera amo. Eyio ne enamba eyemo. Namba ya kabere. Emiaka ebere etigarete tomagwaka ekura. Tari next week, tari next year, next year but one. Emiaka ebere yaerire korwa maega. Raila Odinga na William Ruto mbaga mbaga mbakororanire maiso. Raila akabekera esuguri para Rigathi oteba ng'a obekire omotego State House, kumbe nere bweka bwetegete. Montegerete buya bori? Baada ya akamwaka akamo, Raila Odinga na William Ruto ebare amo, omonto okorokwa nani taiyo nisikare, mongwana okorokwa Rigathi Gachagua nisikare. Toite omwana omino okoba ya siasa. Keti chini, tulia chini, tulia chini. Onde bwensi ochire gochia aria agocha ensemo eye. Mtu yeyote mwenye ako kule akuje kwa hii sehemu. Ere buya gose ere bobe? Aya, huyo ni Mheshimiwa Japheth Nyakundi alikuwa anaongea na vijana kule. So, abana ba minto ase abana siasa there are two things that you must do. Omwana siasa okomotumia riria omoroche. Buna inche nachire igaa ntumie riria ondoche, inche tindi anko yago. Tiga gonkwera, tiga gonchandekera. Nonye mbono abanto mbare bakwanga abanto bande, ng'a oyo tari na nyarebe, oyo tari na nyarebe. Aye tata, oyo Moses wetangora oikaransete aa. Riria tware koboria chikura na William Ruto, moinyorete William Ruto naintwe, togoonchokana na Kenya engima. Togoteba omonto oyo nomobe, oo, tintari gokwana egento eki kera noara, togoteba ng'a ago tintateba ekio. Gose nabo tware goteba boigo? Baada y'emetienyi etato, riria emetienyi etato yatigaire, chikura chichigwakwa, omongwana oyo agacharoka, agacha ase William Ruto, ngoyo oikaransete igaa. Abana siasa tiga gotokwera. Tiga pi, tiga pi, aye nsabe egento kiago bono iga. Namba isato, emiaka ebere etigarete tomagoaka chikura. Tokomanya amang'ana amambe naye tiga obobari mokonya gotenga gokwana abanto bagokwana. Relax, naye oigotete gotobua twensi. Sit down and relax. Abanto bakwane gose bono baminto gaki. So egento ngoteba neke, emiaka ebere yatigaire tomanye gochia goaka chikura. Rero ogonkurera osoro abwo asore tingotageti, tama korwa abwe ntame. Aria ase natama gochia, emiaka etato emetienyi etato kegotigara chikura chiakwo, oria natamera ache ase William Ruto. Naki William akondora? Ekiagera emiaka nere engetigare twake chikura ebere. Gose baria baminto gaki? Egento nkobatebia, abanto aba tokorokwa abanasiasa, tafadhali, kera omonto aakwerwanerera. Aye omwanainchi otakeire gochaka kwerwanerera direct, okobori ng'a rero inwe mwachire igaa, nki mwareta? Na mwanasiasa onde bwensi nigo atakeire ekero agotenena igaa, agokoa alternative ase oboragia obo togokwana. Bw'ense eye. My friend, nonya ne chisirogani tobwate, aye kwabere Kenya eye nomanyete echikoera bwango. Mongwana oyo okorokwa William Ruto ntwamorogete abanto mbamorogete omwizi mwizi kare deputy president, bono ne president are, rieta eri ndibwateti. Abanto bagakura kura bakamoroka riria asoa ng'a kas eh, Sakayo shuka, rituko amatuko aya mwebire erieta Sakayo. Mogakura kura mogateba Kasongo amatuko aya mwebire. Siku hizi mogotebigwa kura kura one term moche mwebi. Ogotebigwa kura one term lakini gokoborigwa alternative tobwati kiagera kera omonto agakong'usa gochia onde ong'usa gochia onde ong'usa gochia onde ong'usa gochia kwanyora ng'a tobwati. Abana baminto get what you are supposed to get ase eserekari eria eikaransete. That is why inche Osoro bono iga mogocha gokwana kwana igaa aye tomanyeti ng'ai nkare 2027 aye ondigerereti bono iga. Tomanyeti? Inche bono onde bono iga because in politics you live a day at a time. In this day at a time inche emanyete nimbwate ekebeti gekorokwa William Ruto. Lasima nkenyore. God for pa my ase enda yane na ase enda y'abanto bane. Togontebia ng'a intwe tokobwate Ruto okoba yenda. Aye gwacha iga gwatiga enda yago nka? Gose bana baminto gaki? At one point mwatenena igaa mwateba omweshimiwa Osoro Kitutu Chache South ntotageti ntobwati para. Mwaonchoka mwateba Kitutu Chache South ntorarikerwe banto ntobwati stima. Epara eyio ne estima ere ase eserekari. Egere onyore ebinto ebi ase estima ase eserekari, serekari temanyeti igaa mpara ki eta eta etarosiri. That is why we have representatives tochorete, mo MCA, mobunge, omogavana gochia igoro. Lasima o presentie ebinto ebio gochia ase eserekari ere oo. Naende negasi enkong'u, tari rahisi. Naende onde taiyo okobekeire bunduki ng'a aye lasima oakere nyarebe chikura. Ntokoragere bono iga nabo okoiba 2027. It doesn't matter, tari amang'ana yokoragera, bono iga nabo okoiba. Egento otebe nepara eyio. Egento otebe nesukuru eyio, nong'aine eserekari, ekiagera onde taiyo ogo ekura nesiri, nonya gokura igaa, oh, two term, one term, aria naye bweka ogochia gotigara oamue ng'ai ogwaka. Gose bana baminto gaki, ntokoba banto ng'a inche tintari serekari eyio, naende ntaeti banto gete bache gusii, nonya nintwe abanyene, inche osoro ningani korigia ekerogo ekenene, tinkorigia gusii yoka. Togontebia ti ng'a onde bwensi tacha gusii. Ng'a gusii ere locked. Inche gingokoria ekerogo kia obopresident lasima ndigie Siaya, lasima ndigie Kisumu, lasima ndigie Eldoret, lasima ndigie Nakuru. Ekero ngoteba mogusii monto onde bwensi tacha gusii, chikura chia gusii chioka nachi chirankore ngambe kende baminto gaki. We must be very careful naki tokomenya ense eye. Abana baminto, intwe toche kobatebia. Gento nkeiyo abanto baria bagateba ng'a intwe togosasima eserekari. Onye ogosasima eserekari nkongesera kore chirami 70 kilometres, so be it. Onye ogosasima eserekari nkongesa kore abanto bane babioke, so be it. That is why ekiagera aro nindaserigwe eserekari emiaka ebere ya omwaka oyo Ruto abwate ebudget ya 4.4 trillion moeminchire. Ntige mwaka onde 4.4 trillion moeminchire. Chikura chiaikire. Lakini inche komobwati 4.4 trillion ninyore eshare yane 4.4 trillion next year naende ninyore eshare yane maka omoiminchera 2027 mechando nero ekiagera chikura chikare motware gose abana baminto gaki ere buya gose ere bobe nki gekogera toko nki gekogera okonya koimincha mapema obororo obo bwago obwate nko Tata, bogache for 2027 nkoera bore mapema. Tiagotwara tokonyara kobeka bororo for 2 years. It is not possible. Obororo twabwate bwa Gen Z timanyeti amatuko aya gose momanyete ng'a Gen Z ki egento ki nkeyio. Bokoera bwango, rwana for your people and that is why, that is why okonyora omojumbe oyo o Japhet Nyakundi igaa Kitutu Chache North akogenda nse buna ebahasha ekiagera eserekari enga omogati. Omogati oo obwate chislice 21, abana ebare 40. Oria okonya kwoga isiko aria akagete agokong'entereria kwabagera baria bare nyomba igaa gwateba aye kanya kobera gochia inse aaria isiko aria because omogati ore 21 abana obwate 40. That is why bwone nkong'ura chipara my friend ntari gochari because indengerereti gochi motwe legacy yago it is not defined naki okorama eserekari engana. Legacy yao should be defined, chipara irenga kwarosiri, chistima irenga kwabekire, amache narenga kwaretire. Onye gokoebereria eserekari eyio ekoa amache ayio, so be it. That is how government works. Kogokora, ntokorare korwa ase nini mwaakerete Raila Odinga. Mogakora komoakera chikura 2017 agakora egento tokoroka handshake. Naki ababekere batobugerete. Akang'usa ebinto sobo, akang'usa ebinto sobo. Naende agacha koboria chikura, mokamoakera namaboko na amagoro, agakora egento gekorokwa bread based. Ntomanyeti gose 2027 nare naintwe, lakini orosirie sobo. Ntomanyeti gose nare naintwe, lakini orosirie sobo. Abande mwarorire nonya chigaseti, ntokamanyete, ntomanyeti, lakini orarosirie sobo. Sharp politicians nabo bagokora igo, tari gekuba, tari bororo. Ekiomoerio, tiga kera omonto akore obokarakari bwaye. Intwe obokarakari bwaito rero twacha iga ase ebi nebinto togokora bia kawaida, na okoreta kende keria tobwate. Abanto bare goteba ng'a intwe tokoria chibesa, ng'a intwe lakini toirane ase tore. Mechando teiyo, lakini tiambaegeri. Nkarenge mwaigure ng'a chibesa nkoonchora chire abanto nonya ne chikura chionchoka okoba ye chibesa. Monto takong'aina ng'a obwanchani bw'esiasa mbobwate ekrusedi. Okworoka abanto iga abarenge batano bataoncheti osoro, Batato banchire osoro, tinkoirana mambia, babere banche osoro bagese. Togoikaransa Nairobi bosa igo otebe ng'a inche ning'anchire bosa igo. Yaya, bwanchani bwa siasa tari crusade. Enga buna omosae otagete konyuoma, otabwati kende, okonya gwekora ng'a nyaroke ninche yanchete, tigwancha momura oria ogwesoka buya obwate chibesa. Momura oyio bwesoka buya, onya komogorera ebisuguti, omogorere eyanga, omoe chisawadi, bono omomura oyio abwate abana batato ne omomura oria onde aaganyete ng'a omanye inche ng'anchire. Oganchire gento ki? Siasa eye nogokwanera abanto, na ekero gwakwanire abanto, obae kende. Mwanchire togenderere gokora siasa eyio y'amagenderero? Naende, onye koroche mbobe intwe ne chibesa tokoreta, aye reta kende. Naroche abande bagoteba, Inwe mogocha abwe, morete sijui chipigipigi, morete gose chi chi chinini chi chigasi, morete chitinga. Intwe ne chibesa twareta, aye reta chitinga, aye reta chipigipigi, aye reta ebinto ebi binde. That is how politics is. You do better than us, you don't chase what we do, you do better than us. Ekiagera we are competitors, we are trying to outshine you. Naye to outshine with your better ideas. That is democracy. Nobody owns people. Bareke banchire amang'ana ose oratebire ng'oroke baria banchire amang'ana. Mwancheranie amang'ana ose oratebire? Mwancheranire? Alafu makwebeka oibori riswali iga. Naende abwo nao ngokorera. William Ruto oyo togokwanera akaira chikura kare isiko gakomigwa ne eserekari ne president yarenge oo akaira oo nomonyamato omanyete gwekarakari buya. Otabegeti ng'iti mobuko, ogo campaign every day, in a day etogokora emekutano kumi na sita. Rero tore igaa na Moses Wetangula, abanto bakorokwa Kimani Ichung'wa aa kare gokora omokutano Nakuru, omonto okorokwa etimu eye yaito eyende Baba Ng'eno akare goaka omokutano onde Naroko. Intwe tore igaa togokora togende Kitutu Chache North. Togokora korwa igaa naende togende Western mambia in a day ekero ocha koba epresident 16 meetings Monday to Monday otabegeti eng'iti mobuko mutaka cha mfunguni sharti aina you cannot do one rally oganye 7 months naende okore eyende otebe inche ning'anchire it can never happen that way you have to do okore egasi okore egasi Ruto nigo achagete gokamini 2013 mpaka omoerio naende eke kende mbatebi Kanu nchaba ngambete Kenya gose tigambeti? Nchagambete Kenya eye? Ekero Kanu yakoorete, ng'oirete ekiama ekio? Gideon Moi nere okeirete. Ekero yakoorire, Gideon Moi akaira ekiama gia Kanu. Kanu yanya koba kende korwa Gideon Moi aira. Aya, ekero nani asoka? Mongwana okorokwa eh, Moi akae agachaka Kibaki agachaka ekiama gekorokwa NARC gekagamba emiaka etano gekaruo agatigera omonto okorokwa Charity Ngiru nkomoigwa more Charity Ngiru amatuko aya akaruo Kibaki akamanya gochaka ekiama kende gekorokwa PNU akaruo riria akore serikali agatigera omonto okorokwa Peter Munya nkoigwa more egento gekorokwa PNU ande Akaruo Uhuru agachaka TNA ekabwatana na URP baadaye ekaba Jubilee. Etrend eyio aka esabu. Ase ayio amakene amange. Ere buya gose ere bobe? You must be very serious. Inche rero nkari koba epresident, ngosoa moino iga nkore ekiama, nchake koagacha, mbeke chi-t-shirt all over. Gose study ebinto biaye. Gusii we don't own Gusii. Gusii nkenya buna Kenya ende. Na intwe ankio ntobo ntogende Nakuru, na intwe ankio ntogende Siaya, na intwe ankio ntogende Kisumu kiagera ntokoba Gusii yoka. Aye onye totageti kogenda Gusii Stadium, tiga baria batari kogenda bagende ekiagera naintwe ankio ntogende Homa Bay. Abanto igaa Gusii zero grazing ne eredio eyemo yoka yekegusii. Bono you want to be president? All over national and that is how leadership is created. Bono abageni bachire aa, ntagete mobategerere. Lasima baimokigwe igoro. Ere buya gose ere bobe? Naigwe amo ogoteba chipara amo bwacha mchezo my friend. Japhet Nyakundi otoire 300,000 shillings. Na inche nko ntagete kogenderera koba emaster gocha igaa ngokora. Aya, Japhet Nyakundi otoire 300,000 shillings. Aya, aka chinkobi tata ne chibesa. Chisweetheart, mbuya more? Nabo mogokwana esweetheart igo? Chisweetheart, mbuya more? Rero togokwana nigo, omonto gagokwana chisweetheart mbuya more? Abagaka baito mbuya more? Sasa nakaribisha wageni wote wenye wamefika hapa akiwemo our speaker Moses Masika Wetangula. Naki mokomotebi? Our speaker, jana tulikuwa hapa kwa hii constituency. Nataka nikukaribishe kwa ile constituency Kisii ambaye haina barabara ya lami. Nikukaribishe Kisii, ile constituency wanabodaboda wamesema hawatapatia mama zao mimba kwa sababu hakuna barabara ya kwenda hospitali, si ndio wamama? Karibu kwa constituency Mr. Speaker, saa yenye hata kuna shule hazina choo obo maana hata baosona bolimo. Na tuseme ukweli, huu mkutano tumepanga ni mkutano wa team broad based. Sisi hatukatai, tunasema tuko wapi? Two term. Yule mtu anataka kupanga mkutano ya one term, kuna uwanja mingi ziko hapa, kuna soko mingi ziko hapa, hata kuna Indian Ocean, sorry, Lake Victoria, enda mpange mkutano huko, hakuna mtu atawauliza. Lakini sisi hapa tunapanga mkutano gani? Sijasikia. Tunapanga mkutano gani? Na tuna empower our women. Nimeona mama mboga, mama mananasi, nilisikia kuna mama umbrella. Wamama wamejipanga kweli kweli. Kuna bodaboda, kuna wale wanauza kuku. At least mpate kitu, mkienda biashara yenu inakuwa mzuri. Watu wengine pia wakikuja wawapatie ndege, wawapatie hata watoto. Kila mtu apeane ile kitu anataka kufanya nini? Sisi tunapeana nini? Si ni namna hiyo? So leo wageni wetu wamekuja hapa, wana empower our business people, na tuko hapa na His Excellency the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto anajua muko hapa, anawapenda na pia anaenda kuwasupport. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Sasa nataka hiyo tuta wa mama wa Kisii. Hata mzee kwa nyumba unampatia uji vikombe viwili ama yara marurano vikombe vibere eturunge kerege nto bibere bibere ama rangeti abere kerege nto bibere ebikoro to bibere. oyomo. Mwaigure? Imbuya mono Nyasaye tiga abasesenie, na inche nkoempower nde abang'ina na 200,000. Awape makofi omong'ina Donya. Oyomo emeremo egere riria motabwati ebinto mwatoma oyio oyomo. Bwaterera Jafeti ekiagera obaroserie erami. Ekemanyererio gose oborimo? Abang'ina baminto b'echiro, riikera Jafeti rirube. Aye ng'emeremo oyomo. Bwana asifiwe. More moyo korango iga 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 aye bamura na abange bare. Bwana asifiwe sana. Twachire kobakwana. Twagosa. Yaani gocha twensi pi iga moroche toikaranse motwaria ere buya gose ere bobe? Moroche Cheruiyot iga aria? Cheruiyot is the majority leader in senate otigire koba bunge ochire aa ase engencho yaino. Monyigwete gaki? Moroche Baba Aroma gaki? Is the national speaker of the national assembly is here because of you. Simseme amen? Inche nomweshimiwa Alpha, mochumba machaga chache, omwana o pastor. Tintageti koria amang'ana amange buna abande, ntagete koba esiri. Natoria amang'ana amange, oyobwate oboamusi naende otegerete ning'o? Naye. Ekura ng'o obwate? Ng'o ogochia goaka ekura? Ntebie abanto boira, nonya ninche ekero ngochia goeakera ekura inche am going to do my third term. Ekero ngochia goakera ekura, timaeti nonya mokane nkong'akera are. Nabo okonyora ekero aikire aria ogoakera omonto omwa ige at long last ng'o ogochora abarai? Nyasaye. Igo twacha koba support number one toba tobatebi ng'a the government agenda of today is the business of today. Mong'ainwe ng'a naende serikali nekare oyo gochia koba amagenderero. Nki ogotigera eserekari ero bono ekoremera epaara oganye eserekari okaganyete 2027 and above. Nataka hii serikali kuanzia leo mpaka 2032 alafu hapo mbele wenye wako sharp akili kama mimi Alpha ndio tutatengeneza serikali ya 2032 and above, and above. Mwakere chinkobi 100,000 omwana o pastor kagotenga maiso. Wapi kelele ya mheshimiwa Arusha? Thank you. Asante sana kwa nafasi. Honorable Speaker Moses Wetangula wa Majority Senate, Haron Cheruiyot, wageni wote ambao wamekuja hapa kwa sababu ya hawa wamama na vijana. Leo tuko hapa kwa sababu ya upendo mwingi ambao tumeambiwa na Mheshimiwa Doris Donya. Ametuambia tukuje tumsindikize ili angalau wamama na vijana wapate kuwa empowered kidogo kwa ile biashara yao ambao wanafanya. Kwa hivyo si maana wageni wamekuja, na pia mumesikia vile wameongea aiganje seng'encho etari bwone lakini ere bwone seito gusii igo narenge goteba ng'a amang'ana akwanirwa ntotageti koirora mono egento giatoreta arero ninki nechibese naende obomaene obogima bwa omonto koba buya goika ekarakarie atware egento omobuko naria abana baye bagosoka buya banywa echae na omogati ebekire esukari igo ekero mwachorire abarai buna intwe twarorire abanto bande eki bagokorerwa na intwe twateba ne lazima abagusii tokwero eserekari eye ekere kona gotonya ebinto gochia ase abanto bande na intwe totonyerie rero iga muna bachira nibaete ebiasara bire iga goeta rero abanto ngokonyeka bare uchumi yaito goika esuka amatoke nkogorware iga abanto baminto goika togokera eserekari eria ero nero yagera twacha intwe tore echami ya broad based ntwarenge tugataka kobeka Raila aria nao tukamobwaterera mono tasoa ekero tasoa tukanyora osoire serikali tugateba lazima sisi tufuate mahali anaenda naende toigwete ngocha are iga iga mambia tiga mbatebi. Ngobatebi nainche buna omong'ina, Kenya eye nebwate richiiko, monto taiyo oragotebi ng'a tobwenereti kobera aa gose tobwenereti kororekana iga. Bono igo gose korwa iga ogende roduogo roboremo, igo okorendwa ne richiiko ria Kenya. So omonto tatong'aina abagusii tochake koeisolate, gokania banto mbatara, ekiagera naintwe totagete gotara. Nonya nekero togocha korigia ekerogo ekenene in future, goika onyore tweroseiri naintwe buya na abanto bande na ebisaku binde. Kuja tuchange pesa na pia mjue eserekari yatoreta netagete erore amaiga na abanto bagoke goka torusie abanto aba chibesa omanyete chibesa chia president bakorora ntori kogoka buya barabase gotoura baminto mwanchire Omosike William Samoei Ruto agenderere gotokorera egasi mpaka 2032. Mware tingo iga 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 William Ruto! William Ruto! William Ruto! Asanti sana, Mungu awabariki. Na inche nachire gosindikisa omong'ina Donya na 50,000 shillings. Manyeka. Tari pipo are iga amenyete iga bweka buna are iga. Rero ntokomonyorera omonto atigare iga Bogetutu. Sobo Nyamira aye baba. Abagetutu na aba aba nabwo abamame bane. Inche mama noo arwete aa. Aba abaya otatigareti iga aye bono togochia are naende. Inche nagoteba. Taratenga baminto, atenge gose tatenga? Aya, Etutu baminto nkwane iga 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 iga. Mbuya more? Inche nkoroku Irene Nyakerario Mayaka. Seito Mbogichora, West Mogirango, iga aria Nyamira. Mwateba inche nkore egasi mondigerie omonto? Ng'ai mokorusia? Iga abo getutu? Igo nkore egasi ya tutam inwe morigie omonto? Nabatigeire egasi eyio, taibo? Asante sana. Narorire inwe nabanto abang'aini, taibo? Twateba buna abagusii, noo tore ase eserikali. Inche nomobunge nominated korwa ODM lakini noo tore broad based eye. The reason tore broad based eye nokoba intwe buna Gusii igaa estima tobwate 45%. Abanto buna Central iga aria babwate 80%. Babwate chipara, babwate 8 ministers intwe togatwara oyomo. Alafu nabwo bagoteba Gusii gaki karue ase eserikali mogende opposition. Mwancherane? Abwo tari abanto batagete gotong'aina? Igo twateba buna omogusii eserikali eye noo tore ime, we are part and parcel of this government, taibo? Egasi yane ngokora okoba timbwati constituency gose ecounty, nokonya kobori Chibesa irenga mwabekire ase chipaara chia Kisii and Nyamira County? Chibesa irenga chiabekire ase energy chia Kisii and Nyamira County? Nase ebudget. Lakini torakore igo and to make sure that you are all involved if we are in government. Taibo? Tiga tobere as a broad based government, tokonye eserikali eye, tosapotie eserikali, Nari to make sure buna Kisii County and Nyamira County is also included in the development. Taibo? Ere buya gose ere bobe? Bare iga iga. Abanto ba Donya bare iga ng'ai more? Ehe. Omong'ina o enyaroka Irene Mayaka otoi tenena abwo otoire 50,000 shillings. Ege ege egosii kiaye nabo kere ekiagera omwana one nigo achete agasoma gose ng'ai iga aria Agasomera ri, agasomera finance, chibesa, agakora, agasomera richiko. Bono abwate obongo obonge, amagoso ogokora obware chidigiri ibere, omosacha okorigia otagete ng'a omosacha atware chidigiri isato, taiyo. Kora iga, ai oria onde bwensi moire chidigiri echio otagete, gose barobabere. Bamame chikaseni chiane abana baito n'abachukuru. God is good and all the time. Mbuya mono Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Senate Majority Leader, Mheshimiwa Whip na viongozi wenzangu. Mimi naitwa Steve Mogaka, wakili ambaye ni MP wa West Mugirango. Huyu dada mmeona hapa, Irene Mayaka, mheshimiwa. That is smart gaki. Abasacha bali mwarora bono. Mwarora bono. Bone kero ndo muchumba oye nabareteire baka ya mokondera nyuma ye tent. Mokondera nyuma ye tent. Nkondera muri. Morogo bambeke gotiche mane chombega tukora namang'ana ayi. Nere sababu nacha inche abagetutu baminto. Ali West Mugirango inche nakanete nga West Mugirango teko West gwa. Inche iyo narenge laini yo mheshimiwa Raila Odinga una inwe. Lakini ye natebete nga ng'ina busa akwete tingwakira Raila ekura ya busa. Akambekero mheshimiwa Irene Mayaka koba number 1 koba nominated koba omochumbe. Bona na no mulirinde gaki omuwakili bwakili nare koroberera ini ya Raila nyore omochumbe onde buna mbwata inche bweka omochumbe ange Kenya engima mbwata abachumbe babiri West Mugirango ase chikura chiaino mwakerete Raila igo nkobatebi ng'a asante nere sababu lero nkwerora nderi ichumbe e constituency ebwate abachumbe babiri abagima ere buya gose ere bobe ebi nebigari biaino bing'ete omochumbe oyo ono rinde Raila oyo nakonyete nche akabuguchikura abakonya narire nindiete obochumbe mwaigwa Irene Mayaka tabatebi ng'a rere tore two term tore esababu nerei Raila ori twabwasetie taire tibo president lakini akabeka chisuguri motu nje baba chitikonzambira baba chitikonzambira bwone ikona abatebe tinga finance bill 2023 igongo aka yes esauli kitwakora niwe na Raila my friend yongeire omochumbe nominated Ruto nero ore State House nkigokorera Raila biasara biane mbikoba biasara iyo tugakorana nche nkabwati Ruto nero ore president ya Kenya na gwetera ase babo osoro walai bakandomia eserikali ya William Ruto bono narenge Jubilee bono nchende serikali kobua serikali enyene eke mwaete kagusi ng'eguto yagokoraki ing'eguto yagokoraki bono inwe abanto ba Kitutu Chache South tari inwe mwaremerete Raila engoro bono tari arore State House yokoria inwe moro bono inwe nechiguto chikoremera abande barie nche nakana tinkoba guto walai Kenya eye siasa tebwati manners ari ase serikali ere nokorobera ogoteba yesa ng'epara yesa ing'e sukuru nche bunande iga naetwe ase obwegenu bwana ase serikali naetwe epara ye lami etanakororekana West Mugirango in the last 30 years inche asogwanja go support William Ruto naetwe University ya Nyamira etanakobo since 2010 inche naetwe stadium ebwete Kisii stadium egocha kwagachuga ari sironga abagetutu aba moigwete bono ng'a seminchiganaki seminchiganaki abagetutu baminto twara chisemi manyanga tigakorigera ring'ore State House tigakomanya erieta riaye mumanye une president ya Kenya ebwate sei egosaini chibese chitoa amagenderero ere buya gose ere bobe mbarenga bagwancha tobwati amagenderero mbarenga naye nogochisoki na tutam tutam motere ringa igwe ng'a William Ruto tutam William Ruto tutam William Ruto tutam na baba mono Chief Whip Mheshimiwa Osoro, abagetutu enda y'enchogu baria mwanchete Nyaituga ng'oroki ase okoboko nkwani nkwani. Mbuya mono wageni waheshimiwa, tukianza na spika wetu hapa Wetangula, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot na wabunge wote ambao wameambatana kuja hapa Kitutu Chache South. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, hata kama mnamuona amenyamaza pale, ni mtu muungwana sana na anapenda jamii ya Wakisii na hata pale bungeni ananichunga vyema. Karibu sana Aaron nyumbani. Abantu baminto esio kenyuri nyaituga nero oyo inche nabo ng'anaiga nigondo omwana bwabo machoge korwari kenyenya edaraja bari mwamanyete Energy Ogechi mchujo ogaterekire siasa epostari ori nere orenge tata ominto bono iga nagokigwe nenchera mwang'arigania ekero nare gocha bogetutu iga iga na inche narang'a gaki abagetutu mbatwanchete naende mbanchete abageni ng'oroki iga ng'a mbwa mwanchete abageni mbia mono inche oyo ngokwana iga iga siasa yane nanyechagete 2016 bono iga engaki ene deputy arenge akang'a egasi obisi yaye nkamokorera egasi buya ekero twaika 2022 naende ogonsaba ng'a nyaituga nkorora ng'a na omong'aini ore naende gwankoreire egasi buya gakia omwana bwa omogusii gachia okwanera abanto bamino bambwatesi togachaga iga mwatoroche togweta amakori obomaene omogusii naende mokamobwatesi akabe president ekero abe president nere akang'a egetari eke kioboseneta obochore bono mbwate ebiogi giogokwana ase ebunge ya senate ekero abajumbe aba baino bagokwana korwa e National Assembly naende inche riogi riane ndiri nene mono nabo rire ng'ora iga lakini nkoigwekana rire ekero nde ebunge iga ari nkoigumore nabekire omora abange babo barega iga Nara James igari Rosemary bagenderete kooni chisoda agabu omoswada oyu ng'anchere ng'a omoswada oyu gokoba richiko oche kobakonya egento kiakorete nkareta omoswada oyo engaki eyemo ginkogenda esukuru mama agantebi nyaituga gaki otaragenda esukuru gora kende gose na avocado amatoke ogende naro abagusii momanyete ekero omonto akogenda esabari Nairobi nkiakoimoki korugusii iga iga egento giogokumia ekero natenenete echiro gakogora ebinto ebio abasikari bakanjo bagosoka bagosagana bagotacha avocado chinyanya gochia bagaitera ebinde yani nkarora amayanda amanene ngateba ng'a gaki ka Nyasaye kogonkonya mba omojumbe mpaka ndete richiko riokwegera abataka ekiagera nainche nakineire obotaka abanyina gaki nkogoki gumore nchere ebinto biaino bigoiteru ninu mwachaga iga naende ninu twacha gokonya richiko eri rigwetigwa mori gochigochandwa orwa ase senate twarietiri bono riachire National Assembly nabo igo nkorora more kingokonya chisukuru ao ao koreng'ana nokonyara kwane nkorunda ebitabu chisukuru kimbegete uniform nkondora more narwanereire abaremi bechae nekau ebinto ebi bionsi nigo nkobikora ase eng'encho ya ribaga eri naetu abang'ina more iga iga abasae na kera omonto omonto ogokonyire ng'aki okomotebi gaki ase okworokia epresident yaito mbuya mono ng'oroki iga ng'oroki iga mbuya mono abagetutu baminto ntaraikaransa naende nyaituga nanchete gotuga nkorunde omochango one 50,000 naende abaonchoreria baria abake abake narora abakonya goeti chisoda gaki nchuga iga bwango bwango na inche nkogori kende edaika eyemo ekiagera abanto buna inu ninu nkwegerera. Ota a a baba ngokogorera tore ngokogorera tore gochiaria. Egere tori tosaria omokutano. Nyaituga bagorere gochiaria. Naende okorere abwo. Egere ntosaria omokutano. Nyaituga otoire 50,000 shillings. Naki mokomotebia? Okay, genda moirane bono. Mwakorire. Tigera igo kwansa araikaransa. Moma magotoma omonto oyomo oyomo. Bono buna oyo bw'omwana moramoa. Ninche baba onyore akaribu kane. Ninche, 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 ninche onyore akaribu kane. Kwanza, kwanza omwana oyo, omwana nakoire ibere gochia aye. Aya, genda bono moikaranse aria. Ikaransa abwo kobabanga. DJ, alafu sasa ukifika Kisii, alafu sasa ukifika Peka kidogo. DJ, DJ, ngoja, ngoja. DJ, DJ. Oyo muga bishop. Mbuya muno Kisii, si ndio? Nimesahau kuuliza salamu, lakini najua ni mbuyore mbuyore hivi. Eh, mko mbuyore mbuyore? Ah, nimefurahi sana. Yaani hiyo hiyo dance eh, imenikumbusha mazuri. Kumbe ningekujanga Kisii mapema, si ndio? Yaani midnight, mtu aseme tu midnight. Donya ananipigia simu usiku, mi nafikiria ni emergency. Namuuliza ni nini, bwana wako amekuchapa? Anaambia hapana, ati kesho kesho yuko ati empowerment. Akitu nilishtu. Unajua mtu akikupigia midnight unaambia hata mzee kwanza wait eh? I must attend to what? Yes, ameniambia usipokuja Kisii huko roadblock tunaweka ufiki Busia, tunawekea hapo. Kwa hiyo junction ya Kericho hiyo inakuanga ingine Kisii, ingine Kericho, Kisumu, Busia. Sasa si nimefika mimi, naitwa Catherine Nahabi Omanyo Imburukuru Kipepeo, na nimekuja kuwapeperusha na something good so that kama bado ulikuwa chini uanze kuona kanyota nyota hivi kanamulika mulika, yani some light at the end of the tunnel, si ndio? Na nimekuja na mtu wa muhimu sana. Mnajua spika, mnajua papa, mnajua weta. Ish, mnamjua aje? Hivyo tu vile mnamjua. Spika ni baba yetu. Sisi tukiona spika tunanyamaza kimya. Na pia tumekuja na super senator Aaron Cheruiyot, mnamjua? Na mtoto wenu Kierere, lakini ako na focus, anaitwa Osoro, mnamjua? Eh, na anakuanga speed ingine sishiki mita, lakini nasema tu hivyo tu vile anasema ndio tunaenda, tumekuja harambee, si ndio? Na kuna mwingine hey, basketball, watu wakimuona kwa kiwanja wanasema na huyu alilishwa nini? Si ni nyinyi mlimlisha? Anaitwa Jafet Nyakundi, mnamjua? Anapitanga na Ugandans na Tanzanians, wanaanguka na score faul baadaye. Huyo mlifanya vizuri mkaleta, na aka katoto kenu kayamyam ka blue band blue band ka, yani mme eh, kanaitwa tuto sijui donya, nimesikia tu na huku mnamuita aje? Esh, wangapi wanapenda toto? Esh, yani hii tu ni two term clear. Na mimi pia nimesema abarikiwe sana baba na Ruto. Hebu nione salamu kwanza ya baba Raila Amolo Odinga na salamu ya Ruto. Ish. Hebu niwaulize swali watu wa Kisii, baba yako akiingia bedroom wewe huwa unafuata? So wewe unanyamaza? Akikuja na brother yako mwenye ni black kuliko wewe, wewe ni brown, akwambia this is your brother, do you question? Mimi ni mtoto ya baba Raila Amolo Odinga Na alisema direction tunashikana kusaidiana kazi na Ruto na kupoesha vita. Sasa tunataka tu maendeleo. Nimesikia kwamba hakuna njia tarmac huku. Sasa hiyo tayari tumeshaandika 411. No ta, yani breaking news. No tarmac road in Kitutu. Kitutu hiyo ishafika. Mimi nimekuja kuwajenga. Mama mboga mko hapa na bodaboda mko hapa. Ish, wacha tu niamue, si niamue? Do I wire or I give cash? You want cash? Haya, na wa boost na 50,000. Thank you. Inche nomobasi abagatebire korukare ng'a abagetutu igo ng'okine okine buna emanga egotoka bogetutu na esamete egotoka arari bobasi. Ekero omonto kwarete okanyomire korwa bogetutu omokungu oino omuya gokora ki? Kwanywa babwate amasikani tari boigo osarera amaonchorie gaki rende mbuya mono egento eke naigwa botuko naru Nairobi gocha ng'a tiga ng'iche ndorere na efamily igo tinabangete buya lakini nanche naikirania buya bogoteba mbuya more gaki bogetutu obo na obuya lakini rende kabe ase eserikali eserikali eri inche narikia amatuko amange kindamera kamomanyete omosacha kami kamiri otana koboa eserikali eye ya Ruto. The government is here to stay mpaka 2032. Onde tai hakuna mtu atatoa Ruto. Kutoka hapo tutapanga, ndugu yangu, tunapendana, naitwa Kithure Kindiki, Profesa AKK. Nitaka sitaki kukura mingi, wacha sijui niko na pesa ngapi. Mimi natafuta kiti cha ubunge Embakasi. Kale kamtoto kanaitwa Babu kanaenda gavana, na mimi asubuhi nachukua hiyo kiti asubuhi. Mwanaume sio mwanaume. Thank you. I Kasmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ile. Narusiekera chibesa bosaga chiachire ga otoire 10,000 mwakire chinkobi tafadhali. Abang'ina bari mutamanyetie abang'ina bari mutamanyete Cosmo Joy mama nju nomanyete Cosmo nkobori tenaga ntete abanto bakorigire ngokoande kerae tena igoro tenaga oikereire guys mama nomanyete Cosmo oyo nomanyete Cosmo oyo agotoka Facebook nobwate Facebook tomanyete Facebook niki TikTok rende mong'ina ono bwate mong'ina otari TikTok arini iga ba ma mama nomanyete Cosmo Joy no nomanyete Facebook nomanyete TikTok nobwate ekura kura nchiyo Facebook chikura echirase abang'ina aba mama bono tobwate TikTok ndimanyete tokobweka TikTok inche ngokoa chiribu echinye naye nkoe chiribu echinye mogende mweka kiageire isano gochiaye chiatokire gochiabo aya chibesa echi nomareta noakere rute ekura aya chibesa echi nomanyete echiang'o echiang'o noakere rute ekura kura nchiyo Facebook abakweba baimokiigwa igoro omong'ina ono ocha Mono enamba eywo kwana noyio ake. Noyo omotwe abetwe. Abanse baitire. Bono nabo okomana ekio ande nyomba enamba eywo kwana nayo esimi. Tata gosomora gocha gocha. Nere yakobeka. Abanto barenge chinkororo. Nigo twachaka omokutano buya na twakaribisa abageni na amasikani, naende twaikaransa na amasikani, naende barwa ororo bamanya goteba ntore kogenda iga batoe lunch ya mia mbili mia mbili, twanchane na amasikani. Bono go twasokire gocha isiko togoenda karende totimoke, twamanya konyora chigari chiumoire para chiprobox gose ikomi na mbili, bagoika korwa ime ne chinkororo ne chinsara ne emioro, igo batominyokire ne chinsara na chiechi. Bagototebia lasima totebe Two term. Yani bono timanyeti ng'a ebatwa mia mbili batogorie batotebie two term gaki ase amasikani intwe ase twabete iga ase obogima buna tomete ekene president yaito oywo toganyererete kabisa akoroku Freddy Okengo Matiang'i bono amang'ana aya batagete gotobetereria tari amaya osoro na omwana ominto iga iga Jafeti nomwana ominto iga iga, baiche bache gotoita bache gotobetereria ng'a yaani toche ng'a toerwe tochikwe. Bono ninki twakora ekebe bagotoita? Bono inche timanyeti ng'a inki bare gotobunia, naende batominyokirie twami twebisa polisi, yaani batokoreire ebinto ebikong'u abande ebare Nyagitari Mount Elibus, Chinsara nachio chimbwate, gaki inche nimaete korosia ensara, gaki nimaete koruta ensara, nimbwate nonye nobota, gaki inche narora ng'a omokutano twagokwana buya aria, abang'ina bakwanerwe buya nomong'ina omwabo, abanto twakwanerwe buya twakora. Ng'ai rende bono bakorusia ebibago biaito omonyoki bosa igo totakoreti kende, tore abanto b'omorembe. Gaki inche nare goteba iga, omonto kogokora siasa omonto kagwatora omonto aye mosike, naende moe amasikani. Intwe tomanyete ng'a epresent toganyete gusii engima na Kenya engima na abanto bonsi pi baganyererete akoroku Freddy Okengo Matiang'i. Mbuya mono.